Yê tê de heyîn. Her hosa di vê heyvê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam edetê wî ji bilî heyva Remezanê pitirtirîn heyv rojî tê de digirtin heyva Muherremê bû. Di vê heyvê de Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam gelek rojî digirtin. Her hosa roja Aşûrayê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam tekîda ser kirî. Lewa geleka fere helkeftinê hosa însan Bi înke bîra xwe û sehketê çi tiştî di vê heyvê de çêbûye û çi giringî tê de heye, mirov wî tiştî bi giringî werbigirît. Eger Xwedê Teala hez ketin, sêşembê dê bîte roja dehê ku roja Aşûra ye, duşembê dibîte Tasûa. Yanî baş e însan heke duşemb û sêşemba bi rojî bibîtin, înşallah xêreka mezin e bi ewnî Teala gunehêt salekê Xwedê Teala pê dixefirînîtin. Rojgirtina vê Ibn Ebbas di rîwayetekê de dibêjît, dibêjît hîna sama Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Aşura ve emara bisiyamihi feqalu قالوا يا رسول الله إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع قال فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam gote sehabê xwe roja Aşûrayê projî dibû gote sehaba jî bi xwe projî bin gotê ev e rojeke cî û fele jî gelek rêzê û hurmetê li vê rojê digirin. Îna pêxemberî da muxalefa Yehûd û Nesara bihête kirinê da bisulman tferq bin jê gotî heke sala têt esma mesax dê ya nehê jî li gel girim. Ew tu wê salê da pêxember aleyhissalatu vesselam wefat bû yanî negeheşt wê rojê bigirîtin bes emir ib hindê kir. Her hosa Ibn Ebbas rîwayet ket ku Îmam Buxarî vê hedîsê tînîtin, dibêjît Ma ra'eytu en-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yeteherra siyamen siyamu yewmin fadluhu ala faddalahu ala geyrihi illa hazel yewm yewmu Aşûra ve haze'ş-şehr yanî şehru Remezan bêjîtin roja Aşûrayê û heyva Remezanê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam Ev herduke gelekî bi giringî wergirtin û bi xem wergirtin evan herdu heyva Remezanê ku kengiye destpêka wê da wê projî bîtin û roja Aşûrayê ka kîşke da vê rojê bigirîtin. Teba ev hedîse Îmam Buxarî û Muslîm herduk jî rîwayet dikin. Gel hindê Pêxember aleyhissalatu vesselam hedîsekî da dibêjît, dibêjît Wesiyawmu yewmu Aşûra ehtesibu alallahi en yukeffira senete elletî qeblehu. Îmam Muslîm rîwayeta vê hedîtê dike, dibêjîtin, Xwedê Teala gunehêt wê sale çûyî dixefirînîtin ew kesê roja Aşûrayê projî dibît. Her wisa Aîşa bo me rîwayetî diketin, dibêjîtin ku Inne Qureyşen kanet tesûmu Aşûra fîl cahilîye. Qureyş jî yanî Pêxember aleyhîsselatu wesselam ne bes di Medînê de roja Aşûrayê ya girtî. Wextê di Mekkehê de jî xwe ehlê Mekkehê jî xelkê Qureyşê roja Aşûrayê bi rojî dibûn. Dibêjîtin, Thumma emara Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem bi siyamîhî hetta furida Ramadan. Dibêjît Pêxemberê aleyhissalatu vesselam emrê me kir em vê rojê bi rojî bîn heta Rebbil Alemînî Rojî ser ummetê ferz kirin. Piştî mişextbûnê teb'an sala duwêşnî Xwedê Teala rojî ser ummetê ferz kirin. Piştî rojî ser bisulmana ferz bûn bêjî feqala Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem men şa'e felyesum ve men şa'e felyeftur. İmam her rivayeta İmam Buxarî û Muslîm e dibêjîtin Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dît yanî êt Mekke xelkê Mekkehê de ev roje bi rojî dibûn. Pêxemberî jî emrê bisulmana kir, hêşta di Mekkeyê de vê rojê bi rojî bûn. Wextê hatîn mişext bûyne Medînê, li Medînê sala dueh mişextî rojî li ummetê hatine ferzkirin. Pêxemberê aleyhissalatu vesselam got, ew ê hez ketin vê rojê her bi rojî bibîtin, xêr e û ew ê divêtin jî negirîtin Remezan şîna wê ya hatî. Bes pêxemberî wekî me gotî her berdewam ev roje teşcî dikir ku bisulman vê rojê bigirin ji ber xêr û ecr û tewabê wî. Her hosa di riwayeta Buxarî de dibêjit we kanu yasumune Aşura qebla en yufrada Ramadan we kane yewmen tusteru fîhil Kabe. Yanî ke evê çîte hecê wextê heca diçîne Mînayê û çine Erefê wê rojê de Kabê evê dî starê ew perda ew patê ser Kabê de yê kevin radiken û yê nît êxnê. Di wextê berî Îslamê de, wextê Qureyşê. Hêşta Busulmanetî belave nebûy li wêrê berî hîn berî Îslametiyê. Ew wan roja Aşûrayê de ew pate diguhart ew ê ser Ke'bê de. Ca ji ber hindê ya diyar e ku ev rojî girtina roja Aşûra û taybetmendiya wê ya berî Îslamê ye jî. Yanî îhtîmal e ji dînê Îbrahîm eleyhîsselam çiku dînê Îbrahîm eleyhîsselam bi wasiteyê Îsmaîlî ê Ke'bê ê Mekkehê de belave bû çiku Îsmaîl mal wêrê û qebîle Cerhem û ew xelkê hatîne re xwe dewra û boş bûy Mekke di wî wextî de. Dibêje ew ji beqayê di vî dînî yê timayîn li gel wan her berdewam ew rojiya girtî lewa dibêjinê Ji wê dînê ji Henîfîye Semîhe ji wê dînî ya maye di nav de cî û fela jî bi wekî dihînê înşallah di hedîsê de Pêxember eleyhîsselatu wesselam diyar ket ku di wê rojê de Xwedê Teala Mûsa eleyhîsselam qurtal kir ji destê Firewnî û di wê rojê de Firewn çû di binê behrê de xeriqî, vêca ji ber hindê cî û fala wê rojê bi rojî dibûn, şukur bo Xwedê Teala ku Xwedê Teala ev serkeftine bi rizqê Mûsa eleyhîsselam kir. Her hosa di vê heyvê de gelî xişk û bira, mişextbûna Pêxemberî ye sallallahu aleyh wesellem. Yanî di heyva Muherremê de tarîxa hicrî an mişextbûna Pêxemberî sallallahu aleyh wesellem Ji Mekkehê bo Medînê ku dihête nivîsîn. Geleka fere em hemî li ber vê mişextbûnê birawestîn. Yanî berexedê Mûsa eleyhîsselam wextê ji Misrê revî çû qesta Medyen kir, trevî û yê bi tirs bû. Bes çawa hate Misrê de careka dî? Wek pêxember. Yanî ew mişextbûna wî Faydekê mezin lê kir. Îbrahîm eleyhîsselam însanekê bi tenê bû di nav qewmê xwe û miletê xwe de. Wextê havêtiye di agirî de û piştîngê Xwedê Teala emrê wî kirî ku mişext bîtin, ha, hate Bîlad-i Şam û çû Misrê û çû Mekkeyê. Meztirîn du mizgeft, kevintirîn du mizgeft, du cihê di îbadetî Ku yekemîn car bo Xwedê Teala bihêne danandin Mekkehe û Beytilmeqdis, El-Aqsa, ev her du ke Îbrahîm eleyhîsselam yê tavê bû bû û bû babê pêxembera jî, bû babê pêxembera jî, em hemî eger selawatê li Îbrahîmî ye nexînin nivêjê me dirist nînin, em hemî her hemî nivêjê xwe dibêjîn Allahumma salli ala Muhammed we ala alî Muhammed kema salleyte ala Îbrahîm We ala alî Îbrahîm. Yanî qedrek û qîmetek Xwedê Teala da vî pêxemberî. Ew mişext bûn guhûrîn êxiste jiyana wî de. Pêxemberê me silavêt Xwedê Teala ser bin. Wextê di Mekkehê de yê zeîf, lawaz, bisilman dihatine eşkecendan, zerer pê diket, nexweşî digeheştê, ezab digeheştê, hemî new'êt nexweşiyê digeheştine misilmana. Wextê mişext bûy Ku divêt xwe û ruha xwe qurtal ket. Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam çi umîdê dîtir nebûn, bes umîda wî ew bû ku ji wê tengaviyê xilas bîtin ku yanî plan dana xwe pêxemberî tu mala wî de wî bikujin. Pêxember eleyhîsselatu wesselam Xwedê Cibrîlî firê Xwedê Teala Cibrîlî firê diket bo pêxemberî û dest mişextbûnê diketin. Tesîsa dewletekê diket heta evrûke musulmana û heta roja qiyametê dewrê xwe jiyanê daye hey û lewa jî sehkê hemî gava herbe bi dijî îslamê û musulmana çiku zanin îslamê ew quwet û ew hêz ya têda hey hemî gava li erdekî azadiyê bibînîtin Illa dê bi ser kevîtin. Însan çend di rêka guneh û xeletiya û mesiyeta de biçîtin, gel gaziya îmanê hat illa wî dilî nerm diketin. Illa dergehê di ronahiyê di wî dilî de vediketin. Lewa mişextbûna pêxemberî guhûrînek ê xiste cîhanê xirekê de û heta roja qiyametê jî dê mînîtin. Ji ber hindî gelî xişk û bira gelek geleka fere însan ber beramberî mişextbûna Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam baş bi rawestît û hizra xwe têda biketin. Û lewa Xwedê Teala ev hedete di Quranê de jî tescîl kir. Wekî Rebbil Alemîn di Suretil Enfal de dibêje, Ve iz yemkuru bikellezîne keferû liyuthbitûke ew yeqtulûke ew yuxricûk ve yemkurûne ve yemkurullah wellahû xeyrul makirîn. Çi li kafira hat û çi li musulmana hat. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem qurtal bû an ne? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dewleta xwe. Çêkir an ne? Îslam belavebû li dinyayê hemiyê an ne? Ev e bi xwe delîl e ku ev dîn e û ev ronahî ye, ev mişexbûna Pêxember eleyhîsselatu wesselam ku ya bi fedl û ecr û thewabiyê hatiye. Her hosa Xwedê Teala dibêjîtin, Lilfuqera'il muhacirîne ellezîne uxricû min diyarihim we emwalihim yebtegûne fedlen minallahi we ridwana we yensurûne Allahe we resûlehu ulaîke humu's-sadiqûn. Xwedê Teala wesfa wan mirova diket, ew ê li gel Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam bi wê feqîriyê, bi wê hejariyê ku mişext bûyn, mal û eyal û zurriyetê hemî tiştê xwe hêla ha û bes razîbûna Xwedê Teala li ber singê wan bû, Xwedê Teala dibêjît ulaîke humus-sa eh ew in ew ê di îmana sadiq di dilê wan de. Gelek car em îdîa îmanê dikeyn. Gelek car îhtîmala sîma û şiklê xwe em wel lê dikeyn wekî îmandara lê dikeyn. Bes ne şikle esas li dev Xwedê te. Çunku Xwedê Teala Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa ecsam. Xwedê Teala na sehkete heyetê min ji derve ka min çi lê kiriye. Bes sehkete dilê min, sehkete fi'l û kiryarêt min. Xwedê Teala na sehkete ez çi dibêjim bi tenê. Sehkete qewl û fi'lêt min wekî êkên an ne. Tîmale gelek car em hindek tişta dibêjîn bes em nakeyn. Bes kiryar û û gotin wekî êk in an ne? Her du nefsa rêkê de çin an ne? Ah ew esas e. Lewa emel, çiku îman ne bes axiftin e. Îman qewl e û fi'l e. Qewl û fi'l her du in. Yanî lewa ku taîfeka ji ehlê sunne wel cemaet derkevî tê ser çi esas? Çiku defon îman bes qewl e. Hema bêjît ez îmandar im xilas. Ehlê Sunne di îman qewl e û fi'l e. Eger fi'l nebîtin, fi'l jî ne bes e fi'lê zahirî ye, ez tiştekî ser xwe diyar kem wellahî xelkî ji dîr ve bêjî tiye hebû silman e, ji ber cilkê wî, ji ber rihêt wî, ji ber ser û nû. Divêt fi'l û exlaqê min, kiryarêt min, rastiya min, îbadeta min, êmnahiya min, ev exlaq û rewiştêt Xwedê Teala emrê bi silmanê kirî Xudanê xwe û hindê bîtin, a ji ber hindê Xwedê Teala wesfa wan îmandar kir ku hemî tiştê xwe hêlay bo riya Xwedê Teala. Gotî feulaike humus sadiqun Xwedê Teala wesfa wan kir ku ev mirove ew in evêt sadiq li dev Xwedê Teala. Her husa Rabbil Alemîn dibêjîtin feqed nasarahu Allahu iz exracehu ellezîne keferu thaniye ithneyni iz huma fil gar iz yequlu li sahibihi la tehzen innallaha me'ana feenzelallahu sekînetehu aleyhi ve eyyedehu bi cunudin lem terawha. Di Teala Suret Tewbe de bo me gava Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dest pê kirî û mişext bû çûye qesta wê şikeftê Kirî, Xwedê Teala dibêjîtin, tekîd ket ku nesreta Xwedê Teala ya li gel vî pêxemberî dibêjît feqed neserahullah, Xwedê Teala nesreta wî kir, Xwedê Teala ew parast. Berexedê pêxemberê Xwedê Teala ye jî, bes pêxemberî negotî ev e şerezahiya min e. Ev e çiku hindî hind ez ê ez ê ez ê ez ê ez ê biaqil im û ez ê şereza me ez şiyam xwe xurtal kem. Bêjît Xwedê Teala Serkeftin bi rizq Xwedê Teala ez para daîmen hemî tiştê dixwe eger Rebbil Alemîn gel me nebît û harîkarê me nebît em nişên çi tişta bikeyn. Hemî tiştê em dikeyn bi harîkariya Rebbil Alemînê ve. Dana Xwedê Teala ye ya daye me heke ne şiyanê di me ne. Heger ew şiyan Rebbil Alemîn nedana me nedanaba me em neçiyan wî tiştî bikeyn. Bi hindî bî feqed nasarahullah iz exrecehu ellezîne keferu thaniye ithneyni iz huma fil gar. Du mirov bi tenê bûn, Pêxember bû eleyhîsselatu wesselam û Ebû Bekir. Ev rûke dê gihne du milyar mirova êt îmandar û bisilman, hemî etbaêt wî Muhemmedî ne sallallahu aleyh wesellem, çiku mişext bû, bi wê mişextbûnê ev ecre û ev sewabe û ev xêre û wisa belava bû li dinyayê xirekê ku ev rûke însan Î'tîzazê pêndê dibet, fexrê pêndê dibet, şanaziyê pêndê dibet ku musulman e, ku etba'ê ji etba'êt Muhemmedî ye sallallahu aleyh ve sellem. Dîneke bes ebdîniya Xwedê Teala diket, ebdîniya şehewata naket, ebdîniya tiştekî maddî naket, tiştekî diya ebdîniya Xaliqê erd û esmana diketin. Ev dike xelk ebdîniya şehewatê dixwe diket, ebdîniya malî diket, ebdîniya Çi çi şehweta tu bêjî ser rî mirova diketin, ehzaba diket, çi tiştê tu dibêjî bêje xelk ebdîniya hemî tişta diketin. Heta heywaneta dikin. Însan ebdîniya Xaliqê erd û esmana diketin. Bi fedlê wî Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem û bi fedlê mişextbûna wî em hemî gehiştîne vî dînî. Her hosa gelî xişk û bira wekî me gotî di vê rojê de Xwedê Teala Mûsa aleyhîsselam ji destê Fîrewnî qurtal kir. Wekî her hosa Îmam Buxarî riwayeta vê hedîthê diket, dibêjîtin Qedime Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem el-Medîne fera'a el-Yehude tesumu yewme Aşura feqale ma hâzâ qâle hâzâ yewmun salih hâzâ yewmun necallahu benî İsraîle min aduwwihim fesamehu Mûsâ qâle feene eheqqu bi Mûsâ minkum fesamehu ve emere bisiyamih. Wisa wextê hatiye Medînê wekî me gotî, Pêxember aleyhissalatu vesselam dît cî û felayê vê rojê bi rojî gotî eve çi ye? Gotî eve ew roj e we Xwedê Teala Mûsa aleyhisselam ji destê Fîrewnî xilas kirin. Em lewa vê rojiyê digirîn. Mûsa girt û em jî digirîn şukur bo Xwedê Teala. Gotî ez yê heqtir im. Wek ummeta musulman e em ê heqtirîn ji hemî ummeta bi hemî pêxembera. Çunku em wekî Xwedê Teala bêjte me la nuferriqu beyne ehedin min rusulî. Me îmana bi hemî pêxembera heye. Em ferq û cudahiyê naêxîne di mabeyna hemî pêxembera de. Law gotî ez ê heqtir im. Vêca ew rojî girt û emrê sehaba jî kir ku bigirin. Vêca lewa wekî me gotî ew esbab hemiyê teyn bû roja Erefê mirov bigirît. Her hosa di vê va roja de xas roja Aşûrayê de di wê rojê de ku neviyê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem El Huseyn ibn Elî dihête şehîdkirin di vê rojê de. Ew jî rojeke rastî geleka bi êş e, geleka bi xem e. Bes em tivêt wek musulman sehkeynê El Huseyn aleyhisselam ji ber çi hate şehîdkirin di wê rojê de? Eger çi bû? Sebeb çi bûn? Ji ber çi bû? Erê yanî Huseyn an Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dê pêxweş bît evrokê em bi xwe dadeyn û cilkê di xwe bidirînîn û xînê ji leşê xwe bînîne der an eger em Huseynî çi bû hû kiriye he? Divêt însan sehkete esbaba û bo xwe bikete çavlêker ku çavê lê biketin. Berî hemî tişta em bêhên sehkeyînê Pêxember eleyhîsselatu wesselam çawe rêzê li van her du neviyêt xwe digirîtin, dibêjîtin Pêxember di hedîthekê de dibêjît men ehebbehuma feqed ehebbenî we men ebgazahuma feqed ebgazanî dibêjît El Hesen wel Huseyn dibêjît her heçî heş wana biket ez jî hejê dikem. Û heçî heş wana neket ez jî heş her weko heş min nekirî. Ji ber hindê viyana wan lewan bêjin Allahumma salli ala Muhammed û ala alî Muhammed. Alî Muhammedê ji wan El Hesen wel Huseyn in yanî ê dikevne tê de. Her wisa ê hedîtha pêxemberî de aleyhî selatu weselam Îmam Tirmidî rîwayeta vê hedîthê diket dibêjît El Hesen wel Huseyn seyîda şebabî ehlîl cenne. Dibêjît ev her du ke Ne ne ku ehlê beheştê ne, bi xêrtirîn kes in ê di nav beheştê de. Eger em bihên sehkeyîne vê binemalê. Îmam Elî hate şehîdkirin ser destê Ebdurrahman ibn Milcim Îmam Elî şehîd kir wextê çû bû nivêja spêdê. Her hosa El Îmam El Hesen kurê wî hate Yanî ya pitirtir ya meşhûr ku yê hatiye jehirkirin wextê emrê Xwedê kirî lewa Umeyr ibn Îshaq dibêjî dexeltu ena we sahibun lî alel Hesen ibn Elî fequl feqale leqed lefiztu taifeten min kebidî we innî qed suqîtu summe miraran felem usqe mithle hada. Dibêjî gelek cara jehra ya bo min kiriye tişta da bes çi cara wekî vê carê Ya quwet nebûye heta parçekî şimêlaka min jî yanî wextê dilê wî radibû ya havêtî. Her hosa dibêjin El Hesen gote El Huseyn gote birayê xwe leqed suqîtu summe geyra merre felem usqe mithle hâzî ve innî le ada'u kebidî feqale men fealeha feeba en yexbirehu. Hindî El Huseyn hat pirsyara Îmam Hesenî kir ku bes bizanît kê ew jehr bû dayane da tolê di birayê xwe veket. Bes El Hesen çiku nediviya fitne çêbibît bisulman pê nekuştin ew jî negote Huseynî da mewzû nebîte mewzûekî şexsî mewzû dîn e mestir e. Yanî berê xwe dê Îmam Elî hate şehîdkirin mewzû dîn bû. Ne mewzûekê şexsî bû ka ez dê bime meznê bisulmana an tu dê biye El Hesen çiya mînîtin meznê bisul tenazil kir bû Muawiyeyî bes fî sebîlî hindê xîna bisulmana pête ragirtin. Jehr da. Her hosa razî nebû bêşte kesekê kê ew jehr da bes da fîtnet mabeyna bisilmana da û xîn neyête rêtin. Her hosa El Huseyn wextê El Huseyn derketî ji Mekkehê û beref Medînê ve çû be ji Medînê çû Mekkehê û ji Mekkehê beref Iraqê ve çû. Egera wî çi bû? Wextê nîzam û sistemê dewletê hate guhurîn, ji mebdeekê şûra ku xelk bo xwe bi hilbijêrît kî bivêtin ku bîte mezinê wan. Işnî êk bihêtin bi te'yîn wekî heta evrûke emê jehra wê rojê dixwîn ku sehkê Şerq el Ewsat her kesekê çû iş bab dê dete kurî û kur dê dete kurî û hosa dê vê da çît. Huseyn beramberî wî mebdeî trawestiye ku bisulman azad bin. Ew bo xwe wî hilbijêrên ew ê ew bibînin yê pêşkêş û yê xudanşiyan ku bi şêt wê erkî raketin. Lewa wextê dît ji layê rastiyê la çûn, Îmam Huseyn beramberî wê xeletiyê trawestiye. Heke Îmam Huseyn ji ewilî temaiya wî ew ba ku hukm û mulk di destê wî de bû çiya wextê El Hesen ewê dî boy razî nebîtin û tişta biketin. Bes pêxember yanî El Huseyn beramberî wî mebdeî rawestiye ku xeletî nehête kirinê. Û tivêt bisulman daîmen nîşa me da, derseka mezin nîşa me hemiya da. Ku heqî li kîrê bît ne sehkê batil çend li gel e. Tu tivê tu li gel heqiyê bî. Eger xwe tu ruha xwe jî bidaniye ser, tivê tu li gel heqiyê bî. Mebde, tivê te bîr û bawer hebin. Tu xudan bîr û bawer bî. Ne şehewat bît, hema çawa bi rê ve biçît bila el gel bim. No. Xudan bîr û bawer be. Xudan me her tiştekê tu ser mebdeê xwe biparêze. Însan ne bîte ebdê parey, ebdê şehewata, bîte ebdê Xwedê Teala. Ew mebdeê Rebbil Alemînî danandî, ewî mebdeê bi kar bînî. Tê de heta evrûke ew tiştê Huseyn beramberî wî rawestiyay em ê zerîba wê deyn, çiku bisulman hemiya komeka kêm mal gel Huseynê eger evê dîtir hemî bi wî waqi'ê razî bûn, lewa em heta evrûke em ê wê zerîbê deyn. Îcar ji ber hindê gelî xişk û bira, divêt em wê dersê werbigrîn û bizanîn boçî Huseynî ho kirihe. Erê ev tiştê Huseynî kirî ev rûke, yanî eger Benî Umeyye bîtin an El Huseyn û binemala Îmam Elî bîtin, erê em ev rûke munafesekê di mabeyna wan de, munafese eslan di mabeyna wan de nebû. Her yekê qedrê xwe û qîmeta xwe hebû di nav muş hemiya hemî niyaz bûn di nav wê ummetê de û di nav wî mujtemeyî de. Mewzû heq û batil bû, kîj heq bû hat ba kirinê û ji ber bo heqiyê re erê ev rûke em li gel heqiyê rawestîn, erê ev rûke ez leneta li êkî bikim an ez xwe xwe bikujim û bi xwe dadam ser ser xatira êkî dî di gorînê êqmet tarîxê de Evrûke bo tarîxek û çû. Bes divêt ez dersa bo xwe jê wergirim bo ayînde careka dî nekevime tê de. Erê heta evrûke di wî waqi'î de here sehkê, ew waqi'ê teşeyyu'ê tê de ne nefsa tiştî ye. Babê dete kurî ku mensîba ew menasibêt ew danin yê vêca yê dînî bin yê çi tişt bin yanî komeka mirovayê ya îstîxlal kirî bo xwe bi navê El Huseyn û bi navê Evan tişta xireka. Piştî hingê eger fi'len ew wekî dibêjin îmamê 12 îmam me yê teyn. El Hesen êkî ji wan bû. Û El Hesen û defwan êkî ji wan El Eîmme el Îthne Eşer piştî Îmam Elî El Hesen e. Mesela El Hesen tenazil kir. Çêdibît yanî îmame ku tenazilê ji îmameta xwe biket û îmam tiştekî îlahî ye yanî Xwedê Teala ya daye wê wê binemalê. Lewa gelek yanî şêl û bêl yê tê de heye. Mewzûekê siyasî ye pitirtir ji mewzûekê dînî. Em tivêt bo xwe faydeyê ji wî mewzûê Huseynî bikin, çawa careka dî nekevîne tê de. Çawa em hemî eger heqiyê bibînîn em piştevana heqiyê bîn. Ne sehkê çend nêzîkî te ye li gel te ye li gel heke heq bît li gel heqiyê be. Eger babê te bîtin zulmê bike tivê tu bijî rawesta eva zulm e. Naçê bît. Lewa Pêxember aleyhisselam ev mebde insur unsur axaka zalimen ew mezlum. Yanî ew mebadi, ew bîr û bawer ev ê te heyn li dîf wana here, ne li dîf keyfa xwe here. Piştî ke te thîqe û bîr û bawer bi Xwedê Teala hebît, ew tiştê Xwedê Teala hebîtin dê hez ker. Piştî ke Hesen û Huseyn çûne kîrê, Pêxember aleyhisselam bêjî Seyyîda şebabê ehlil cenne. Bişe ez dê bi qeher bim çûku Hesen û Huseyn çûne beheştê. Ez dê bi qeher bim çûku sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed çû beheştê. Divêt keyfa min bihêt ew gehiştine armanca ji hemiya meztir ku razîbûna Xwedê Teala ye. Erê ez dê gihme wêrê an ne? Divêt ez se. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere em hemî bizanîn ka em ê li dîf pêngavêt wan çîn an ne. Em ew tiştê ew an ruha xwe jî bo kire qurban. Em ser wî mebdeî û ser wan bîr û bawera me xwe ragirtiye an ne? Fere em hemî wê pisyarê ji xwe bikeyn. Û fere em hemî li xwe bizivirîn sekeyne. Eger bes evan dersa em ji Aşûrayê werbigrîn û ji peyva Muherremê werbigrîn dê gelek xêr û thewabêt mezin gihne me û dê gelek guhûrîna êxîrte jiyana me de. Eqûlu qewlî hâzâ we estexfirullaha lî we lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدا بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الوودي. Try not to block the door. Fill the empty spot first. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة، يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي؟ نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادته توقبيل بكتن إن شاء الله أو كسد جبري شوينا حجة وهمي حاجة خدي تعالى طاعة وعبادته توقبيل بكت رب العالمين برزحمة وان بقيد أجر توابت وان بفيسيد دعاء وطاعة وعبادته توقبيل كت هروصة ما نساخت هين ام دعا بو همي نساخت خو بكين هزرا خو ارك نساخت كتاب بك رب العالمين شفاء وسلامتي بو هميا فريكت يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمين آمين آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. مزگفت خوش بیر نکر رب العالمین برکت بختت مال و عیت ودا. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family.